Ua molia nei le sui usufono o le itumalo o Sagaga Nu.1 ia Loau Keneti Sio ma lona faletua i moliaga na afua mai i se faalavelave lea na tulai mai ma faaiu ai i se mu o se fale o se pisinisi a se aiga i Faleula i le Aso Lulu na tea nei. O lea faalavelave na faaalia e le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo, na mafua mai mataupu tau i fanua ma iu ai le faatamaia o meatotino a se aiga i le afi. O moliaga e faasaga ia Loau ma lona faletua e aofia ai le lafoina o upu tau faamata'u ma upu masoa, faaoolima ma faaleagaina o meatotino. E leai se isi na aafia se soifua i lenei faalavelave, ae i se talanoaga a Loau ma lona faletua ma nisi o le au faasalalau, na la faaalia ai o laua na osofaia e nisi na faamatala e Loau o tagata e tau atu i le aiga o lona tinā. Na faaalia le faanoanoa o le alii faipule ona na ia faaalia e foliga mai ua le malu lona faletua ona o tagata o lona aiga, lea sa tatau ona puipuia o ia o se tapaau tausi o le nuu. Na faaalia ai i lea talanoaga le afaina o fofoga o le faletua faapea e afua mai le faaoolima i ai o nisi o tamaitai lea na o atu faatasi ma se ausotama e faaoo atu le latou manaoga iā Loau e tusa o mataupu tau i fanua. E le i manino i lea talanoaga pe o se faaiuga a le nuu lea na afaina ai meatotino a le aiga lea na aafia i le afi. Faaalia foi e Loau, o lo o fetuunai pe ono faaulu sa laua tagi i le osofaia o i laua i latou lea ua faaulu le latou tagi, lea ua i ai moliaga lea e faasaga nei ia te ia ma lona faletua.